Hola y bienvenidos a mi canal. Hoy vamos a practicar los sonidos del alfabeto. Vamos a decir cada sonido dos veces y luego decimos la palabra. ¿Están listos? Pues sígueme. No olvides repetir después de mí. Vámonos. A, abeja. B, ballena. C, conejo. Durazno. Elefante. F, flor. Gato. Helado. Y no decimos el sonido porque es silencioso, así que solo decimos la palabra helado y la H no tiene sonido. Seguimos. Iglú. Jabalí. Koala. León. Lluvia. Manzana. Naranja. Ñu. Oveja. Perro. Queso. Ratón. Sol. Tortuga. Uva. Vaca. Waffle. Xilófono. Yogur. Y por último, zapatos. Gracias por practicar el alfabeto conmigo. Si te ha gustado este video, no olvides darle me gusta y seguirme para ver más videos como este. Y no olvides practicar el alfabeto todos los días. ¡Hasta luego!